Tonse tikudziwa kuti dziko la Malawi ndi dziko losauka ndipo kuti zathu kuno ziyende bwino, nthawi zambiri timadalira chithandizo chochokera ku maiko ena akunja. Ndipo mwa maiko amene amatithandiza ife kuno ku Malawi, dziko limodzi ndi dziko la United States of America. Ndiye dziko la United States of America dzanadzanali tamva kuti yapanga ban anthu 4 amene adagwirapo ntchito m'boma kuti asadzapitenso ku America chifukwa cha kukhudzidwa ndi nkhani za katangale. Ndiye a president anadzayankhapo nkhani imeneyi kuidzudzula dziko la America kuti lisalowerere chifukwa ku Americako nawonso ali ndi mavuto awo amene ayenera kuti akonze asanaone mavuto aku Malawi. Ndiye pano a Bon Kalindo afuna kunena kuti sibwino kuti dziko la Malawi limene limapempha chithandizo kuchokera ku maiko ngati America lidzitembenuka ndi kumanyozanso maiko omwe aja. Tinganene kuti it's not right for a country to bite the hand that feeds it. Ndiye tiyeni limodzi kuti a Bon Kalindo akuti bwanji pa nkhani imeneyi mu audio yawo ya lero pa April 22, 2024. Wandisokosera nkulinga utamva. Leronso mundilole Amalawi, ine ngati purezidenti wanu wa anthu osauka woyamba, ndikakulankhulireni m'malo mwanu mopanda mantha. Olo mfuti itabwera ndilibe nayo ntchito, olo nditakayikidwa ku ndende ndiye zabwinozo, chifukwa ndende zija popanda anthu kukhalako ndiye kuti ena ntchito zawo zingathe. Kulankhula mopanda mantha, kulankhula mopanda ugogodi, mosayang'anira chipani china chilichonse komanso chigawo kapena mtundu wa munthu. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri amene sinimanyumusidwa ndi wina aliyense. Ndipo ine abale anga ndi anthu osauka, inu Amalawi, ndi chifukwa chake siku ndi siku ndimabwera pano kumalankhula nkhani zosiyanasiyana zimene zikukukhuzani inu Amalawi, ndi cholinga kuti mupange chisankho chanu choyenerera, makamaka pamenenso dziko lino likuyandikira masankho a 2025. Dziko la Malawi ndi dziko loyamba losauka pa dziko lonse. Uthenga umene upite kwa inu nonse Amalawi nonse, kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji. Nkutheka kuti enanu simmadziwa ngati kuli dziko limene lili losauka kopsa koma limenenso lili ndi atsogoleri olemera, ndiye ndi dziko la Malawi. Anthu ake omvetsa chisoni. Ndipo zimene mumazionazi, mukaona misewu ikupangidwa muziwe kuti athandiza ni mayiko ena, mukaona mankhwala kuchipatala muziwe kuti athandiza ni mayiko ena, mukaona fetereza ujayo amakhala kuti dziko la Malawi lathandizidwa ndi mayiko ena, mukaona masukulu amene akumangidwa malo osiyanasiyana muziwe kuti masukulu amenewo amanga ndi mayiko ena, mukaona china chilichonse chimene chikuchitika mu dera lanu, ngakhale olo mijigo, mijigo imene ija amakhala kuti mayiko ena athandizira ndalama, ndipo ndalama zopereka mwangongole zimenenso ana anu ndi ana athu adzapereke kusogoloko adzabweze. Koma ndalama zina zimakhala kuti mayiko olemera kwambiri ngati America, Britain, Germany, Russia angopereka ku dziko la Malawi ngati chithandizo. Choncho ndi chibwana cha mchombolende kunena kuti atsogoleri amene ndi azatenge, amene chimene amaziwa iwo ndi kuba, lero akayambe kumatukwana mayiko amene amawathandiza. Dziko la America ndi dziko nambala 1 limene limathandiza Malawi, ngakhale olo nthawi ija dziko lino linagweredwa ndi Cyclone Freddy, kapena nthawi ija kumene ku Malawi kuno kunagwa matenda a COVID, dziko limene linakangalika kwambiri kuthandiza dziko la Malawi ndi dziko la America. Choncho dziko la America limadana ndi katangale. Akamuona munthu akuba olo akupanga zina, dziko la Americalo limatengapo mphamvu, limatengapo gawo ndikuonesesa kuti muzikomo zinthu zikuyenda Mwachilungamo, chifukwa iwowo samafuna anthu okuba, safuna anthu andewu, safuna anthu opondereza anzawo pa ufulu. Choncho dziko la America masiku apitawo lidalesa anthu amene ndi wokuba, amene amaba limodzi ndi purezidenti, kuti asadzalowenso mu dziko lawo. Ndiye uyu namabayo ataona zimenezi, anadziwiratu kunena kuti next ndi iyeyo, chifukwa to amanena kuti tamutibuleni galu muziwe mbuye wache. Ndiye dziko la America linatibula agalu 4 ku Malawi kunoko kuti tiziwe ambuye ake agalu 4wo. Ndipo agaluwo alipo ambiri, ndipo dziko lodi la America lipitiriza kuatibula agalu amenewo. Ndi chifukwa chake munaona mbuye wawo atamang'ala ndikuyamba kutukwana dziko la Amerikalo, kunena kuti dziko la America lilibe mphamvu lokuti lizilowerera zochitika za mdziko muno. Kodi mukamanena kuti dziko la America lilibe mphamvu lolowerera zochitika za mdziko muno, zochitika zachekuba? Ndi funsotu limenetu Amalawi ambiri mungazifunse, kuti kodi akamanena kuti dziko la America lisamalowerere zochitika za mdziko muno, akunena kuba? Kodi tu palibe tu dziko lapansi, kapena amene pa dziko lapansi palibe dziko limene limasekerera ndi anthu ache akamaba? Ngakhale olo m'Baibulo mmene iyeyo sokhala m'busa amanena kuti malamulo 10 ya Mulungu, limodzi mwa malamulo ndilonena kuti usabe. Tsopano ngati Baibulo likunena kuti usabe, dziko la America likungosatira zimene zili m'Baibulomo. Choncho Amalawi mudziwe kunena kuti kuteroko President Chakwera amanena zimene zija chifukwa akudziwa kunena kuti iyeyo ali mugulu la anthu okuba, ote amamuteteza ndi malamulo. Koma azakachoka pa mpando, afune asafune, lizafikapo siku limene chija imatchedwa kuti muyezo uzamupeze. Siku lwa 40 lizamupeza, limenenso naye azakhalenso anthu akumuseka chifukwa cha kuba, kuba kochita kuonesera kwa kubanja. Izi ndi zimene akudana nazo America. Ndiye iyeyo akamapita ndikumakanyoza dziko la America, akungoluma chala chimene chikumudyesa, chifukwa ku Malawi kunoko ngakhale ulo bajeti ya ku parliament amayipanga ndi ndalama zochokera ku America. Musazanamizidwe Amalawi. Ndipo mukamaona akamayenda m'magalimoto odula muja, kumangokhala kusamva. Koma dziko linolo president anayenera kumayenda pa wilibala kapena olo kumayenda pa njinga ya kapalasa, ngati ditu ali president wokonda dziko lache, olo kumakatengedwa pa kabanza wa njinga ya moto. Koma amagula magalimoto odula pakana kumakwera ndege muziko momuno, dziko la anthu osauka. Choncho Amalawi, muzakaona anthu ena omenyera maufulu akuyikira kumbuyo zinthu zopusa muziko muno, muziwe kuti amenewo ndi azatenge anthu opanidwa ndi umphawi. Kaye kaye mwinanso ukakhala kuti wakhalapo mayiko akunjawa, ndiye wabwerako kuchokera ku dziko la ku South Africa uli ndi umphawi, umangopanga za umphawizo. Ngakhale olo mawu ako, ukakhala kuti munthu uli pa umphawi, olo ukunena pa foni amaonekatu mawu kuti a munthu uyutu ali pa umphawi. Olo foni yako imachitanso kunena yokha kunena kuti foni itu akatwadika Airtel kapena ka Tecno kakhadi makhadi 4, kamachita kumapanga mazenene, kumaziwa kuti komatu ndiye umphawi, munthu wamumenya uyo umphawi. Musanamizidwe, m'Malawi muno muli ma activist a genuine ndiponso muli ma activist a fake. Ndipo chosangalatsa ndi chonena kuti Amalawi amamuziwa okha. Pakali pano pa Amalawi anaziwa anthu awo, kuti anthu amene amamenyera ufulu mwa genuine ndi awo. Palibe zonena kuti uzikazichemerera munthu kuti ineyo ndine womenyera maufulu mwa genuine. Osankha ndi ayinyake Amalawi. Ndipo musanamizidwe, enawa ndi umphawi. Kutero amakhala kuti akajambula audio chonchija, ndiye kuti apasidwa akathumba kachimanga kuti akadye mu Nkhata Bay kapena kumene akusungidwa ku Mzuzu kapena ku Karonga. Kodi tu ena watu asanduka asiku transport, today here, tomorrow there. Akagona nyumba ilero, masiku awiri akupita kwina kukagona, choncho choncho, chifukwa cha umphawi, atathawa ndi umphawi utapweteka ku South Africa. Ndipo tipemphe inu aku South Africa Kuti tafufuzani zenizeni, mufufuze kuti kodi munthu ameneyi anathawa kuchokera ku South Africa anathawirako umphawi kapena pali china chimene anapanga, chifukwa dziko lino likuyenera liziwe zenizeni, osamangosunga anthu mwina kumene koko ndi mafugitive, anaphayipha anthu kapena anapanga zolakwika ndikumasunga Malawi muno. Ayi, popeza akumana ndi bomaso la mbava, boma la makaigoni. Anthu ache onse ndi makaigoni okhaokha, mamafias, ndi angokumana okhaokha azisungana kuno ku Malawi. Koma pakufunika kuti Amalawi musamale. Choncho ngati mukufuna kuti 2025 muzakhale mboma la umphawi, zavotereni Chakwera. Ngati mukufuna kuti 2025 muzapitirire kugula shuga amene pano wafika 5000, zavotereni Chakwera. Ngati mukufuna kuti muzakhalenso pa umphawi wa fetereza, kuti muzavutika ndi fetereza, muzagule 200 chakuti, zavotereni Chakwera. Ngati mukufuna kuti muzakhale pa umphawi wogula mafuta modula muziko limenelo, zavotereni Chakwera. Ngati mukufuna kuti muzakhale muziko limene president wache sasamala za ufulu wa anthu, angomanga anthu chisawawa, zavotereni Chakwera. Ngati mufuna muzakhale muziko limene umbava uzachuluke, kumangoba koma osamangana, zavotereni Chakwera. Tikunenatu chisankho za 2025. Ngati mukufuna kuti anthu muzizasankhana mitundu, kumasankhana okhaokha ku Central Region, kumapasana ngongole, kumapasana zintchito, zavotereni President Chakwera. Ngati mukufuna kuti za satanic zizapitilirebe m'Malawi muno, zavotereni Chakwera. Ngati mukufuna kuti muzizakumana ndi mikwingwirima ngati za Cyclone Freddy, zina ndi zina, zavotereni Chakwera, chifukwa kuvotako ndi chisankho chanu, chifukwa muzavutikanso ndinu. Koma ineyo nditakhala kuti ndi ineyo, ineyo ine sindingazavotere Chakwera ndi MCP, chifukwa anthu amenewa aonesa Malawi mavuto woopsa. Amene akundifuna ndilipo, ndipo sindimaopa. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri.